Kemudian yang ketiga, ayah, 'etna kadar geutanyoe ka geukira ureuëng ka sah tauhid untuk geuteurimong ibadah geutanyoe oleh Allah? Nyang kadar sah ileumèe tauhid, ulama awai ka lheueh geurumuskan meunyoe nyang menyangkut dengan keu Tuhan, dengan Allah, keu sifat ketuhanan dan kenabian, yaitu iktikeuet 50. Nyan ka geurumuskan lé ulama untuk peumudah. Nyan atra nyan beutatu'oh, beutayakin, beutôi-beutôi yakin hana ragu mubacut. Yang kedua, bagi geutanyoe nyang mampu untuk mencari dalil, wajéb tamita dalil. Artinya, dengan akidah yakin peue nyang na teuntang 50 iktikeuet nyan, nyang lheueh muphom tayakini, nyan ka sah. Syarat beumuphom dan tayakin, artinya hana ragu-ragu. Beumuphom lagée maksud jih, kemudian tayakin, walaupun han jeuet bahasa Arab. Hana peue-peue. Hai meusti jih tanyoe, Allah nyan na Allah. Bahasa Arab han jeuet takheun wujud, tapi tayakin Allah nyan na. Ha, nyan ka jeuet walaupun han jeuet takheun bahasa Arab. Nyan ka alah sifat wujud ka tatu'oh. Nyan kekal, baka hana tatu'oh kheun. Tetapi tateupeue Allah nyan kekal, tayakini. Nyan ata iktikeuet nyan bupai tamuphom. Yang kedua, yang menyangkut ngon rukun-rukun iman nyang nam boh bunoe. Artinya, peue nyang tayakin ata bak Nabi, hana taragu dan hana tapeusulet Nabi. Ha, tameuiman, meuseu peugah lé Nabi, wajéb seumayang, hana taingkari wajéb seumayang. Tapeugah dia pane wajéb, hana wajéb, nyan hana jeuet kafé teuh. Sesuatu nyang ka tawatur, mutawatir. Ha, nyan gambaran-gambaran jih secara umum. Cuman ya ubé buet nyan payah jak ronson bak gurée ju langsong bak majlis. Nyang beutôi, hai Teungku hai, lôn éh noe jeuet lôn nyoe. Kiban ka glah, jak ronson tauhid. Bék teusakét pruet lagée jak ronson. Ha, teusakét iman hana jak ronson. Ha, jak ronson. Nyoe éh noe ileumèe lôn teuntang fikah. Ka glah, éh na payah lôn meurunoe lom. Nyan jak tanyong bak gurée. Ileumèe tasawuf nyang wajéb, bék sampai lôn bahaya hana lôn teupeue. Nyoe éh noe ka glah, nyan jak teumanyong. Meunyoe gohlom glah, tatamah lom. Ha. Nyan ban. Meunyoe tatem biet-biet serius hana treb jih. Ma nyang treb untuk beumalem nyan treb. Tapi untuk beuglah peureulée hana brat. Apabila serius. Ha, beuleuet siteungoh serius mita raseuki sagai. Meuseu serius mita raseuki 100, serius nyan 20 pih beres jih. Ha, meunan lah.